Şandê şima weş bo, temaşevanê erciyayê. Şima xeyr amê bernameyê Vîr û Vate. Mêmanê no bernameyê ma nuştox û akademîker xanim Nadîre Güntaş Aldatmaz a. Nadîre Güntaş kesa verêna ke zanîngehanê Tirkîye de bi kirdkî û kirdkî ser o teza berz nuşta. Nadîre Xanim Zanîngeha Artukî de derheqê folklorê kirdkî de tez nuşt. A nika mamostayê, Nadîre Xan bi xwe mamostayê almankî ya, edebîyatê almankî ya. La nika doktora virazena unîversîte, Ankara de unîversîte de. Û pero bîn ra zî xebatê xo yê kirdkî ramnena. Çend serr o Nadîre Xan zî ha mîyanê komê xebata Vate de. Û Nadîre Xan hîkayenê kurdkî nusena û roman nusena, bi navê Pîltane yew roman nuşto. Û heta niha çar kitabê kirdkî nuştî. Ez wazena namê kitabanê aye îta bidî, wa binê jê reklam bo. Semedê ko kitabê kirdkî zaf nînî wendiş, lazim o ku ma binê reklamê înan bikirî. Namê yew kitabê Nadîre Xan Sanikanê Mamekî ra, kitabo bîn folklorê Kirmancî ser o, Pîyê ma, Pîyê mi keman cinêtinê, hîkayeyê. Nadîre Xan no kitab de hîkayeyê xwu top kerdî û sey kitab çap kerdî. Û namê romana Nadîre Xan zî Pîltan a. Ma hîkayenê yay ser o, romanê ser o qisê bikirê. Lê verî ke ma dest pê bikirê, ez vana ti xêr ameya Nadîre Xan. Sare û çimanê ma ser ameya. Zaf spas keno ku ti ma nişikit, ti ameya bîya mîmanê ma no bername, ma beşkî îta de pîya binê sohbet bikerê. Xêr mîyan de bê. Sare û çimê sima wes bê. Ez spas kena seba daweta sima. Belê. Ez verê wazena bi xebatê to ye tez dest pê bikirî. Ez zana ku ti mamosta ya û ti bi serranî mamostatî kerda. O wext jî ti mamostatî kerdinî. Ti sey mi Almanya de zî menda. Gelo ez pirsa verîn, çi, gelo ti semedê ku Almanya de menda, ti almankî zanayne, ti mamostatîyê Almanya, almanî vîjna an zî bi tesaduf bi? Yanî têkilîya mi bîye tabî, o wext mi ama mi nêzonenê yanî. Ez şîbî ameybî, la mi zon hona nêzonenê, mi hewes kerd, mi va ez kî biwanî o wext, bibî mamosteyê almankî. Mi, yanî mi ke, ez mi ke dest bi unîversîte kerd, mi almankî nêzanenê. O wext îmtîhanê unîversîte ewk nêbî, yanî tu nêzonê kî ti şikîna ziwan biwanê. Yanî mesela tu persanê tirkî cewab kena, matematîk cewab kena, çîyo bîn cewab kena ama puanê to, puanê ziwan kî virajînê xo bi xo. Yanî ti zon cewab nêdê kî, qe nêzanê kî ti şikîna şêrê biwanê. O wext mi hên wast, mi va ez malima almankî bî, ez mekteb de musa yanî, unîversîte de. Tamam. Okey. Belê tu, yanî, xeylek wext mamostatî kerd, cuwa pê Tirkîye de îmkan bî a, zanîngehanê Tirkîye de beşê kurdolojî a bî, nameyên cîya cîya bî jî, esas, yanî, karo kenî karê kurdolojî yo. Tu Artuk, zanîngehê Artukî de dest bi teza berz kerd û ti Tirkîye de kesa verîna ke, no şans o, semîyonî, kesa verîna ku kirdkî ser o tez viraşto. Yanî ti Ne, teyna Tirkîye, teyna Tirkîye de nê, dinya de kî. Ez a verêna yanî. Çike serê dinya de hona tezo akademîk, tezê masterî kirmanckî çinê bî, yanî kirdkî. Heta o wext xora unîversîteyan de kî qismê kirdkî kî çinê bî heta o wext. Heta ke Unîversîteya Artuklu de bîya. Wexto ke uza dest pê kerd, ez, tabî eleqeyê mi pê bî xo ra. Mi muracat kerd, ez şîyo mi, yanî tezê xo kî nuşt, ez bîne yewin, ez bi gurur her zaman her ca de vana yanî ez yewin a, a ke tezê kirmanckî nuşto, kirdkî nuşto, ez aya falan. Yanî seba mi, yanî, seba gurur yo. Tabî heqê to esto ti sareberz bî, yanî bi no xebatê xwu. Ez bawer kena ke ez û cinîya xwu ya verînê ma kesê verînî kî Zazakî radyo bi dewamlî, yanî bi viraşto, virakerdiş weşan program viraşto. 17 serr programê Zazakî viraşt ta 20 kurtî ti zana. Belê, yanî guro verîn her wext zor o. Her wext zuar o. Yanî ti sinî, ti temay te sinî vîjna, ti sinî xebitîyaya, problem çî bî, zuarê tu çî bî, yanî ti eşkena no derheq de se vajî yanî? Nîya vajî ez, nika wexto ke o wext tenê tabî no Tirkîye wastêne ke Ewropa kuyo, Yewîya Ewropa, tayê qanûnê neweyî vet, tayê demokrasî, qanûnê demokratîk vejîyay o wext, serra 2003yîne de falan. Nînan seweta zon, tayê qanûn zon ser o zaf, zaf çik bî vajî, nîjadperest bî. Yanî zonê keş musade nêkerdêne unîversîteyan de bêro wendiş, yanî kesê xelkê Tirkîye ke Tirkîye de ciwîyenê. Eke çîyo nênen vejîya qanûn ma tabî dîqetê mi ant mi, ez Ankara de ciwîyena normalde. Mi muracat kerd. Mardin, şîya Mardin her hefte ez şîya kewta dersan. Di serrî tim şîya ez. Dima mi qedena, labelê o wext tabî yanî karê akademîk qe çinê bî. Verê mi de yew nimûne çinê bî. Nêzona çitur vajî. O mamosteyê mi o wext Qedrî Yildirim bî. Qedrî Xocay va kitabê kirdkî, kirmanckî çin o ke derse ke ma dersan de bişuxulnîme, ci ra îstîfade bikerîme. Va ti hanî folklor ser o tenê bigurîye, ma rê kitabê amade ke, qe kenê, na rê tepîya ma dersan de sê kitabê derse, kitabê dersa folklorî ma ci ra îstîfade bikîme. Coka tenê tezê mi, mahîyetê tezê mi zaf sey tezê akademîk ra zîyade zê yew kitabê folklorî yo yanî. Mintiqe. Seyo xebatê aryekerdiş a, yanî to folklor, to malzeme, materyal da arye. Pekî çi tede esto? Yanî çi tede esto? Het folklor ke hîra yo. Yanî tabî sanikan ra bize heta yanî tradisyonelê dînî kî, yanî înanc ser o kî çî estê. Tabî daha zîyade ma kurdê alevî, înancê înan ser o mi tayê zaf çî da are. Çike kurdê ma, kirdê ma sunî xora vik nîyo, yanî folklorîk nîyo. Înancê îno kitabê îno esto. Bellî yo, formatê xo, her çî xo bellî yo. Ê ke alevî, ê înan, hanî ca ca vurîno, tayê cayan de tradisyonê zobî estê, tayê cayan de, yanî jumîn nêgêno, her ca de her çî aynî nîyo. Coka mi î dayî are. Tabî. Sunîyan de yanî îbadet bi erebî yo tabî. La waiz bi kirdkî beno ca ca. Alevîyan de ez bawer kena ceman de yanî kilam estî, dua estî bi kirdkî, yanî o rid ra yo çî xo esto, yo taybetîyê xo esta tabî kî. Tabî, yanî, tabî, pekî ez wazena sanikan ser çî persî, yanî zaf kitabî sanikan ameyî nuştiş, hema hema her mintiqa ra. Yanî çi alaqa esta binatê mintiqayan de, hetî sanikan ra? Nika wexto ke mi ez gurîya, mi seba xebata xo mi hîrê cay bellî kerdî. De, yanî mi va Mintiqeyê corî yê ortî û yê cêrî ma, no mîyan de min va Dêrsim, Lîcê û Sîwerek bo. Yanî Sîwerek hetê cêr rind ma rê kena, tarîf kena. Hetê cor Dêrsim, orte de kî îşte der dorê Diyarbekirî. Ma uca ra, ê cayan ra mi sanik tayê day arê. Yanî sanik bî xo ra mewcud bî, mi Dêrsim ra day arê. Ê bînan sî mi varyasyon dî, tabî ez ver, seke mi nî varyasyon dî, verê ez şaş bîya. Hanî aynî sanike, mesela Pîrê ve Lûye ra Dêrsim de esta, Pîrê ve Lûye ra Lîcê de esta, Pîrê ve Lûye ra Sêwrege de esta. Yanî zaf nuans estî orte de cîyayî. Zobîna aynî, aynî yê. Mesela waye ve hot birawu ra esta. Wa hema hema heme Kirmanc, Kird, Zazay, pêrune de esta na sanike, waye ve hot birawu ra. Yanî çik vurîno, gege tayê çî folklorîkî kunê zerê sanikan. Yanî mesela Dêrsim de nêvano sona namaz kena. Mesela vajîme ke hetê Lîce de ya kî hetê Sêwrege de kahramana sanike sona namaz kena mesela. Yanî fark, yanî destmaj, he. Yanî farkê henênî estê. Zof fark çinê, tabî jû kî fekê mintiqayan ti zonena. Jûmîn ra cîya yo. Fek cîya yo, labelê munitişê sanike, kahramanê xo, her çî xo aynî yo. Zof çî nêvurîno yanî. Belê. Yanî ti zana nameyê kitabê min o verên Wayê Hot Birayan a. Kitabê sanikan. Kurmancî de zî esta, çî Kurmancanê Anadolî ra, yanî yew embazî arêdaya nuşta. Nê rojan mi semêd qicana yew ca de sanikî wendî, hem yanî Kurmancî hem Kirdkî. Ez raşt ameya, Wayê Hot Birayan eynî, yanî bi tema eynî ya, çi ya, Kurmancî yanî, na Kurmancan de esta. Pekî ti, yanî gelo çi ferq kerd binatê sanikûn ma yo ê dinya de çi, yanî ma sey cebîyayîş esto, çi wertaxî esta, çi? Esta ortaxîye. Mi o kî dî, nika no sanikê ke Ewropayîjan qesey kenê, ê birayê Grimm estê, ti zonena. Belê, belê. Ê her di birayan sanik dê are Almanya de, o derdorê Almanya de. Sanikê ke înan dê are, sanikê înan û yê ma zaf şî menderê jumîn. Mesela tayê formê sanikanê Ewropayîjan estê. Mesela qehremanê sanike ruhê xo esto mesela. O ruhê xo cayê der o. Vajîme ke mesela sanikanê ma de ma vame ruhê xo pê hot koyan de fekê yew ejderhay der o mesela vame. Yanî sanikanê Ewropayîjan de nîyadana înû kî ya mîrçike der o ya unca ejderha der o. Yanî ruh esto. O ruhê ê kesî cayê de wedartê o. Ti ke biwazê, ya kî kes ke biwazo ê kesî bikiso, gereke verê ci, yanî nêşkîno bikiso, ruhê dey hata nêvîno, nêşkîno bikiso. No form zaf esto sanikanê Ewropa de, ê ma de kî esto. Îşte no mewzû de tayê îdîayî estê, vanê, mesela nî Ewropayîjan wexto ke amê na cografya ma, tera dê are berdê, belkî yînû berdê, belkî îşte hanî kurdî ke têkilîya xo Hînd Ewropa grube zon ke xo ra pîya ro. Yanî yew ca de jumîn de têkilîye bîya, ya zamanê pîya ciwîyê, belkî dima cêra bîyê. Ya kî Ewropayîjan amê tîcaret kerdo, wexto ke tîcaret kerdo, îta ra tayê kes tey şîyo, belkî qesey kerdê. Ya kî înan tayê şîyê pê dê are berdê, oryantalîstan belkî berdê. Yanî tabî çî, no mewzû de çîyo net, yanî çîyo bellî çin o, zaf îdîayî estê. Mordem gereke nînû ser o hanî bikero, yanî cigêro, nîyado, qayt kero. O zî yo warê xebatê îlmî yo, akademîker o. Yanî belkî nayê ser o doktora, xebatê doktora bêrê kerdene. Yanî, Aynen. Lazim keno, belê. Temaşoxê erciyayî ez na wazena, yanî hetê edebîyatî, Nadire Xan ser vindirî. Nadire Xan, seke mi va hem hîkaye nusena hem jî, yanî roman nuşto, hîkayeyay bi rastî, yanî hem hîkaye hem roman, merdim kenî mîyanî, ew bîyayan, ti xwu mîyan de vînenî, rastkînî. Yanî ma, zaf, ma hema hemeyan an, perwerdê xwu bi tirkî kerdo, an bi ziwananê bînan, no rid ra ma tayê, ma vaj terîmanî akademîk belkî baş nizanî, ama ma îta de, yanî vecîyenî tirkî vûn, toplumcu gerçekçi. Ez eşkena vacê, yanî sê yo nuştoxa, cematkî rastîkîn. Çîko nusena, çîyê rastîkînî, yanî çîyê fîksîrt nîyê, çîyêko, xwu sarê xwu de, vetî, hayalî nîyê, çîyê rastîkînî ê cematî ma yê, alaqayê însanan ê cematî ma yê, alaqayê cinî û camêrdî, alaqayê dadî û qicî, wina, hîkayeyî. Ez ma yenî hîkayen ser o, la, ti, yanî ma zafîn, ti zî sey ma zafîn, erê dest bi nuştişê kirdkî kerd. Ez 30 serre falan bîya wexto mi dest bi nuştiş kerd. O ez ame Ewropa, o Ewropa yo şans bi yanî, ez Ewropa nêbim belkî mi qet menuştenî kirdkî. Tu zî gelo, yanî tu bi no xebata tez bi dest bi kirdkî nuştiş kerd, an tu cuwa verda nuştîyen, an jî yanî torê tu de çî bibe, tu çî dabi arîye, an tu bi ina xebata tez dest bi kerd, yanî sifir ra dest bi kerd ma vaj? Ma şikîme vajîme mi sifir ra bi tez dest pê kerd. Sanikê mi bî tabî, mi sanik daybî are, labelê sanikê mi, qeyd kerdbî, yanî qeyd kerde mi de bî, mi nênuştbî. Mi hîn dardêne we, yanî vîn nêbê. Mi wastêne ke, sanikê ma vîn nêbê. Ma kalanê, pîranê ma ra pers kerdêne, înan qesey kerdêne, mi qeyd kerdêne. Keye de 30-40 sanik bî. Feqet qe nîyame re mi vîr ke ez binusî yanî. Yanî nuştene kirmanckî, mi rê eceb amêne o wext. Hanî eke mordem nuseno seke kurmancî bo gereke yanî. Hanî halbukî mecburîyeta înan çin o. Resmî tez. Ama, ya, ama mi rê hênî amêne yanî. Ha, resmî tez usa, una bi yanî tu vana. Belkî kî, nêzono, belkî hîn, yanî saya ke yanî ekserîyetê kurdan kurmancî qesey kenê, ziwan ke resmî bibo, rojê çîyê bibo, o kurmancî beno, îşte zonê ma kenî orte de beno vîn sono. Mi hên, ez hên fikrîya. Mi va qe kenê nî sanikê ma vîn mebe, mi xo rê qeyd kerdbî. Dima ke no tez vejîya, tabî o wext ez mecbur menda mi nuşt. Mi ke tez nuşt, mi nîyada ke, ya, mordem şikîno binuso. O wext mi wend. Esas, çîyo ke mi verê coy heyatê xo de wendo, kirmanckî, kirdkî, romanê Deniz Gündüzî yo Kilama Pepûk. Rozê ju, kêna apê mi rê ard, va, "Abla, nîyade zonê ma o," va. Mi va, "Nê canım, yanî honde kalın, kitabı honde kalın, çitur zonê ma beno?" Mi akerd nîyada, zaf şaş bîya yanî. Mi wend, dima mi va dêma ke zonê ma de kî beno. Mi hên, bi tez dest pê kerd, dima îşte Newepel de tayê çîyê, mi nuştî. O wext Şewçila bîye, o Şewçila de tayê hîkayeyî vejîyay. Vate rê rusnay tayê çî. Hên hên, pede pede ez musa. Yanî tu pekî, dima, yanî tu yo edeb, wexto merdim hîkayeyo tu waneno, yanî yo nuştoxa ecemî nîya, tu tirkî tuway nuşt yanî berê tu, tuway nuştibi tirkî? Yanî tirkî mi nênuşt, labelê mi, yanî edebîyat û mîyanê min û edebîyat baş rind bî. Yanî mi, ez zaf wendêne mi. Ci ra hes kerdêne. Ge-ge mi tayê çî nuştêne tabî ama öyle ewik nêkerdêne yanî seba çapkerdene nêbî. Xo xo de tayê çî mi nuştêne. Xo verd nuştêne, belê. Tirkî şîîr mîîr nuştêne mi gegane. Edebîyat ra hes kerdêne. Feqet derdê mi raşt kî edebîyat nêbî yanî. Derdê mi kirmanckî, nuştena kirmanckî bîye. Mi wast ke hanî kirmanckî çîyê bikerîne. Hanî edebîyat, îlla edebîyatê mi nîyaro hênî yo, ez nêzonan tabî. Gereke sar biwano, çîyê vazo ama. Labelê ez nêşkîna vajî hanî îddia mi. Belê. Mi to tarîf kerd, mi va yanî yo nuştoxa cematkî, rastikî, ma vaj sosyal gerçekçi ya da toplumsal gerçekçi û tirkî. Tu xwu sinî name kena edebîyatê xwu? Ti eşkena toy vajî? Nika kirmanc ya kî kurd hem pêro kî mecbur manenê ke toplumcu gerçekçi bê yanî. Zof çarê xwu çin o çike. Yanî çike ziwanê ma de hona ma derdê xwu tam nêardo ri ziwan. Yanî ma komela ma de se bîyo, çi bîyo, çutur bîyo, sarê ma çutur amo no hal, sarê ma çutur zonê xo amo merheleye vîndbîyayene. Yanî gerek ma nînan verê coy bierme ziwan. Yanî edebîyat, tabî ki edebîyat, labelê ma nêşkîme komela xo ra zaf dûr kime ya. Yanî komele ra nêvişîme. Belê ma hêdî hêdî bîyeme hîkayenê to ser o. Yanî çiko hîkayen de bala mi anto, dîqatê mi anto, zaf çî estî ma qise kenî, alaqayê babî û kêna, yanî pîyê û kênayan. Bi namê kitabê to yê hîkayen zî Pîyê Mi Kemanê Cinitêno. Ez zana kênê zaf girêdayî pîyê xo yê. Gelo nay de tesîrê heyatî tu ê şexsî esto? Tabî, tabî. Ku tu zaf yanî alaqayê pî û kênayan ser vinderta. Hîkaye virêne, a ke namê xo do kitabê mi, xora o, yanî 100 de 100 tesîrê pîyê mi esto tabî kî. Mi tabî pîyê xo ra hem zaf has kerdêne hem kî pîyê xo rew kerd vînd, maalesef. Coka o, jû kî yanî wexto ke ma û pîyê ma civîyêtî, o wext raşt, wextê yanî no qetlîyamê Dêrsim ra tepîya o. Zaf nêzdî yo, zaf nêzdîyê qetlîyamî yo. Heta pîyê mi o wext doman bîyo yanî, o yeno ro vîr. Amêne ro vîr yanî o wextê qetlîyamî. Ê hîkaye ke înan nê qetlîyam ser o, o wext ma rê qesey kerdê, ez zaf tesîrê înan de menda. Tabî kî tesîrê înan esto hîkayen de. Çîyo dîyin, teyna pî ve çêna ra nê, esasen hîkaye mi de, hîkayeyanê min ê zafê de cinî, têkilîya cinî û camêrd û cayê cinîye, komela ma de cayê cinîye ser o yê daha zîyade. Ez, belê, ez yena aye ser o, ez yena aye ser o xwu, yanî hîkayeyê tu modern î, tu demo, zafanê înan serranê nowayî, yanî anî merdim vîro. A meseleyê Dêrsim ser wazeno çî vacî xwu, yanî zafê ma vaj sosyologan, tarîx zanayan vanî ku miletbîyayîş kolektîf hafiza ya. Yanî yo milet eger wextigo wertax yo hîkayeyê bibo, bena milet. Yanî ma ewnîyenî, yanî hetî Dêrsim ra zafê însanan ku naka ewro, yanî mîyanî ma vaj na xebatê kurdkî de, yanî hereketê Kurdistanî de ca gênî, tesîrê hereketê qetlîyamê Dêrsim de mendî. Hetî ma zî eynî o qede ku şima pê hîkayenê qetlîyamê Dêrsim bî pîl, ma zî bi hîkayenê qetlîyamê Şêx Seîd 25 bî pîl. Yanî nê yo kolektîf hafiza tabî virazenî, yanî însanan ser o. Mi va ti zaf behsê serranê noway kena. Serranê noway, serrê noway Tirkîye de tabî zaf taybet bî. Yanî ê xortî ku qe ma vaj kêna bo, laj bo, an şî ko, an ketê hepisxaneyan, an zî amê kiştiş. Ti hîkayeyê înan zaf ê. Qehreman la qehreman hêna zaf mi o dîqat mi ont dadî û babî. Yanî ti hetê dadî û babîyan ra ewnîyaya mesele ra. Gelo çira? Yanî çunkî o, yanî zaf keyey vêsayî, adir kewt keyeyan, yanî ma û pîyan, yanî derdê înan mordem hîs keno. Çike zafê domanê zaf kes şî nîyamey. Tayê mesela jû çê ra di kes, hîrê kes kişîyayî. Yanî ma bîme şahîdê nê meseleyan. Dî, hêşnayme. Coka ez tesîr de mendune yanî. Çike yanî ez çimê înan ra nêşkîn nîyadî, çike o cephe nêdîyo. Mi, yanî mi, mesela doman sonî ko, o hetê înan zaf hakimê uzayî nîya, uza se beno, çi beno. Labelê hetê ma û pîyan de, hetê yê ke manenê na het de, înû senê derd ont, înû senê adir kewt çê înan, ez şahîd im yanî. Yanî heto bîn ra zî, heto bîn ra zî ez semedê dadî û babî hêna ziwar o, hêna zehmet o. Yanî o ko şîyo ko, ago hepisxane de, o go o eşkeno, yanî o bi îradê xo şîyo. Dadî babî, o bi dadî babî rê zor o, raşt a yanî. O rid ra, yanî ti hol yo cephe ra, hol yo per ra ewnîyena, ewnîya tira. To bi xo va ez, yanî hîkayeyê mi de zaf alaqayê cinî û camêrd ser o vinderta, raşt a, zaf dîqat merdim anceno. Heta yo kitab tu de yo qisim, nameyê, yanî hetê cinîyan ra, hîkayeyê cinîyan. No nameyê gelo, yanî raşt o merdim o qide yo beş, yanî name o qide name pano. Yanî o tabî edîtorên kerdo, mi nênama. Labelê yanî ey hên cîya kerdo. Belê. Mi kî to anê va, yanî cinî, mesela cinîyan komela ma de raşt mesela kurdan ra kêm nîya yanî. Ha kurdî binê hukmê tirkan de, ya kî binê hukmê ereban de, ya kî binê hukmê farsan de, ha cinî binê hukmê camêrdan de, binê hukmê toreyan de, binê hukmê dînî de. Yanî her het ra cinîye, yanî tabî kî halê cinîyan mesela îktîdar a. Mesela îktîdar a. Yanî ez niwazena no mudahil bî ama yo çî vacî îta, yanî zaf klasîk yo çî vacîyeno. Karker fabrîka de hetê patron ra zulm vîneno, yeno kîye de o hêrsê xo cinî ra veceno. Yanî kurd zî kolonîstan ra, hetê kolonîstan ra zulm vînenî, belkî o hêrsê xo kîye de cinî ra ya da qic ra vecenî. Quwetê înan reseno cinî û qican. Raşt a. Yanî, raşt a. Ama ez wazen çîyo de bîn vajî. Belê. Nika cinî hem hetê camêrdî cinîyan ser o zulm kenê. Mahalle baskısı vanê ya tirk. Belê. Heto bîn ra torey estê. Torey cinîyan ser o zulm kenê. Jû kî a cinîke eger kurd a, ya kî kirmanc a, hetê ra kî no zulm esto. Yanî nika komela kurdan çiqaş ke zulm vînena, cinîyê kurdan di qat zulm vînenê yanî. Ez wazen ke ey vajî. Coka mesela ma muhîm a, ma gerek her mecra de nê biyarîme ziwan. Evet. Vajîme çike çîyo de bîno muhîm vajî ez, camêrdê ma yê ke xo ra vanê ma demokrat ê, ma devrîmcî, nûsçî, ê kî sey faşîstan zulm kenê cinîyanê xo rê. Ê kî teorî de hên vanê, tabî kî ez her kesî ra nêvanî ya, muhakkak kî kesê raşt demokrat, raştî heqa cinîyan pawenê ê zî estê tabî. Labelê ekserîyetê xo, ekserîyet ê ke xo ra demokrat vanê kî, ê kî cinîyan rê zulum kenê yanî. Ewkê xo esto, hukmê xo. Mi waşt xo, mi waşt ez ay vaj to va, yanî hîkayeyan de o qede mîsal zaf ê. La yanî çi gune ke heme zî estî cemaat de. Yanî çîyo xerîb nîyo, yanî heme zî cemaat de estî. La çîgo hîkayeyan tu de qet yo camêrd û yo mîsal baş çin o, gelo qet camêrdî baş çin yanî. Baş, binusî ke. Baş, xora baş, gerek baş bo yanî. Luzum nêkeno mordem binuso. No, yanî çîyo maharet nîyo yanî. Baş bîyayîş maharet nîyo ke ez bivajî baş, xora însanîye, luzumê însanîye û coka nênuşt. Tabî çî vûn, rojnamegerî de, esasen mi, ez çî de vajî, esasen mi hona numune de henen kî nêdîyo yanî. Çî de, rojnamegerî de vanî, yanî kutik yo merdim, bêrz merdim, wa xeber nîya. Feqet yo însan bêrz kutik ra bena xeber. Yanî çîko baş bi baş o, yanî luzum nêkeno merdim binuso. Tabî yanî o uca de yanî rojê ez camêrdê henên ke bivînî raşt. Esasê jû numune esto. Ma zof şaş beme yanî. Ma nîya hayret vame Allah Allah. Yanî hem kirmanc o hem demokrat o hem cinîya xo rê hurmetkar o falan yanî. Zaf senîkî est. Belê. Demek çi gunek wisa. Yanî yo çîyo, yo wareyo tirkî vûn saxa, ma kirdkî zî gege vûn saxaya mayînin ku tu kewta de, ma vacî alaqayê nav mîyanî rêxistinan. Yanî hem hîkayenê te de esto, hem romanê te Pîltanê de esta. Yanî tu o bêedaletî, bêtoleransîyê mîyanê rêxistinan zî hîkaye o çîyê xwu de arda ziwan. Yanî bi rastî yo cesaret o, yanî sego mi va yo saxaya mayînin a. Gelo yanî tu no derheq de rexneyê hol û xirab, yanî çi rexneyê girotî yanî raste rast? Nê, qe rexne, hema hema mi qe rexneyê guret. Ez tahmîn nêken xora kes kitabê mi. Kitab nêwane, nêwanenê. Nê, biwanê belkî çî vejîno. Ke biwanê, belkî eleqedar biwanê, belkî çî vanê. Ma heta nika keş to nêva ya, nê. Yanî ê ke wendo, belê. Ma bîyame Pîltanê, yanî, belê. Ekserîyet pozîtîf rexne kenê. Yanî vanê to rind kerdo. Yanî raşt ya falan. Ma bîyame romanê Pîltanê ser o. Yanî to tabî yo kênek heyatê yo kênek ku koşîya ko, kota hepisxane, vacame Ewropa, nişta a zî yanî zaf yo çîyo bi rastikîn o. Yanî hem cuyê koyê dewî, hem cuyê koyî, hem ê hepisxaneyî, hem Ewropayî, yanî tu zaf weş ardo ziwan, merdim wextgo roman geno xo dest, merdim wazeno biqedno, yanî merdo, ona merdim kena mîyanê o heyatî, o cuyê. Tu zaf, yanî çi xebat kerd nayê ser o? Yanî ya verîn, pirsê min a verîn, gelo, yanî rastikîn a, ya heya yo hîkayeya rastikîn a, yo hîkayeya ku cuyaya, an tu kurgu kerda, an tu bi xo yanî arda pîye. O yo didin tu çi xebat kerd no roman ser? Yanî merdim gereka binê derg û dila bixebito ku bieşko yanî ehem çîyan bizano. Tabî, hîkayeya mi tamamen kurgu ya yanî. O raştken, yanî raşt keso henen çin o. Fakat yanî kurgu bo kî, problemê komela ma ye, rêxistinanê ma ye, problemê şarê ma ye, pêro. Ma hîşên pê, dima mi mesela heyatê koyî ser o zaf mi qesey kerd. Tayê kesê ke şîyê, uza ciwîyê, uza gerîlla bîyê, amê peyser. Mi înan de qesey kerd, uza heyat çitur vêreno ra. Yanî ez ney ser o tabî ke gurîya yanî. Mi persa, yanî xo ser o mi wik nêkerd. Mi Çiqa ke mumkun o honde nêjdîyê rastikên be mi nuşt. Çîyê bîn kî ez bi xo Ewropa de menda, xo ra nas kena. Hepisxane kî axirê vike ma esto yanî. Kurdan pêro deneyimê xo esto. Tabii, tabii. Erê, belê, yanî, çi gunek o wina wir, raşt. Belê, ti yo mudet o ha mîyanê xebata gruba Vate de zî. Yanî ti çi wext kewta man mîyan gruba xebata Vate, çi ard tu rê, yanî çi tecrubeyê tu rê ardî? Gruba Vate tabî wexto ke ez hêşîya pê verî, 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 yanî ta serran ra ver, wexto ke ez Ewropa de bîya rê, dêrî rê ameybi gosê mi, o wext ma, yanî mi zaf malumatê mi çinê bî. Mi va belkî hanî nê ke îlla Zazacî falan bî, o wext ez zaf înan bawer nêkena. Coka eleqedar nêbîyo. Dima ez hêşîne pê ke no nê hên nêbîya, na grube zon ser gurîna. Tabî seba mi zaf muhîme bîye, yanî beşdarbîyayîşê grube. O wext ke mi nuştêne Newepel û Şewçila rê ewkê mi şîne û Roşan Lezgîn kî endamê grube bî. Ez tawên kena ey pêşnîyaz kerdbî grube de. Înan jî qebul kerdbî. Ez zaf şa bîya yanî. Dima ez beşdar bîya. O nawo ez her kombîyayîş hema ma, yanî eke ma zerê têde min o muhîm çin o, ez muheqeq beşdar bena. Zaf muhîm vînena. Yanî gruba de nîyanêne seba ma, yanî her çiqas ke zonê ma zaf talîyê ma çin o raşt. Zonê ma amo merhaleyê vînbîyayene. Hetê gruba Vate ra kî şansê ma esto. Raşt seba ma yew şans o yanî gruba Vate. Gereke nîya dewam biko. Û ez hêvîdar a ke rojê, rojê çîr beno yanî no, nê xebatî, yanî vala yanî nêseno. Yanî emegê ma awa de nêsono. Emegê sima, emegê ma awa de nêşêro. Yanî înşallah. Peki tu çer kitab yanî çap kerdî, tayê çapkerdişî vejîyayî. Yanî pîyasa sinî no, senî yenî rotişi, sinî benî yenî vilakerdişi, ti yanî memnun a, memnun nîya? Xebera mi çin a, yanî o di jû hem Roşna û Vate de vejîyayî kitabê mi. Ez nêzonena yanî seneno çitur sono, eke biroşîyê tabî ez zaf şa bena. Labelê ez zof malumatê mi çin o, hanî çiqaş roşayî se bî. Mi pers kî nêkerd, mi vîr nîyame. Pers bikerî. Belê, belê. Roşînê ya nêroşînê ya kes waneno nêwaneno. Tabî ez zaf wazena ke bêrê wendiş. Belkî unîversîte, talebeyê unîversîte gege mi rê, yanî mesela hîkayeyê mi ser o çîyê nusenê ya kî wanenê çîyê nusenê ser o. Ez îno vînen zaf sa ben, zof çîyo do rind o yanî. Kitabê mi yanî yew hîkaye, yanî hîkaye kurgu hîkaye ke mi nuştê kitab Pîyê Mi Kemane Cinitenê. O roman esto, mi bi xo yanî kurguyê xo yê min o. Mi nuşto, ê bîn kî di kitabê hîkaye de are û jû kî folklorê kirmancan ser o tezê min ê masterî yo ma kerd kitab. Nika kî ez yew romanê bîn ser o xebitîna, mi esasen hema hema qedena yanî, zaf senik mendo. O tez kot namî, yanî doktora, tezê doktora. Mi va tezê doktora biqedênî dima tamam kerî. Yanî hîkayeya mi, kurguyê xo, mûnitişê xo, her çîyê xo qedîya. Labelê tayê detay mendê, ez înan ser o gereke bixebetî. Ey kî wexto ku tezê mi qebul bî, tezî ra dima sira ê ya. Ê kitabî ya. Yanî mi waşt ez pers kî ti nika se kena, yanî baş o ti na roman ser xebitîyena. Yanî hem hîkaye ti hem roman, yanî ti wextigo qehremanû xwu vîjnena, yanî qehreman tu kurgu yî, dormerê tu ra însanû ko ti nas kena, şexsî ko ti nas kena, ê şexsî ti eynî sinî yanî vîjnena. Yanî kurgu yê, labelê yanî bînîyê na kurgu de, zerrê na kurgu de, tabî kî çîyê ke mi dîyê, çîyê ke mi heşnê, çîyê ke dormê ma der ê mi yê kerdê ci yanî. Pêro kî raştkênî, pêro raştî, raşt ê. Kurgu ke bî hanê teberê raştkênîye de nîyo xora kurgu. Kurgu mi bi xo viraşto, labelê meseley pêro komela ma de estê. Mi sera vêrde ra, to sera vêrde ra, îr bîn sera vêrde ra. Yanî sarê ma pêroyîne ra vêrde ra. Mi ya dîyê, ya heşnê, ya zî mi bi xo ciwîyê. Yanî mumkun o. Belê, belê, belê. Yew nuştox vono, yanî yew nuştox, yanî îlmî, zanistî kurgu, bilim kurgu mu tirkî. Yanî kitabo, romano zanistî kurgu zî binuso, o ho tede yo. Yanî ti çiqas a mîyanê hîkayenê xo de? Ez zaf çin a mi gore yanî. Belê, ama yanî virê o qireyeno ke ti tabî, ya ez, mesela hîkayeyê mi de, hîkayenê mi de ya kî romanê mi de 100% ez a, 110% çena apê min a, 110% xala min a, 110% maa min a, 110% cîrana min a. Hên, hên, hên yanî. Yanî kesî de dûr nîyo. Tabî kî komela ma ra o yanî. Ma ra o. Belê, belê. Xerîb nîyo, xerîb nîyê. Ne kahramanê mi xerîb î, ne kî hîkayeyê mi xerîb î. Yanî hîkayeyê mi zî to dî, komela ma de her roz ti şikîna bivînê kesê hene winasîyan yanî. Ti şikîna pêheşîyê. Belê, rast o. Yanî tu tez viraşt la wexta pê tabî tu unîversîte de xebat nîkerd. Yanî yo nîyetê tu o qide esto doktora ra pê unîversîte de bixebitî an zî yanî o qide çi ayseno? Nika armancê mi kirmanckî ser o gurîyayîş bî. Yanî kirmanckî ser o ke çî bibo, belkî. Zobî ez, bes o, ez gurîyo xo ra, ez teqawut bîyo nika. Ez teqawut, malîma teqawut bîyayêne. Ez wazen ke xo rê binusî. Feqet wexto ke kirmanckî ser o çî bibo. Mesela vajîme ke Unîversîteya Ankara de qismê kirmanckî bîya. Ne? O wext tabî ke ez can û, yanî can û gönülden vanê ya. Ez zerre ra. Zerre ra. Zerre ra. Vozen son, vozen son. Ama ke kirmanckî nêbo zaf nîyetê mi çin o. Yanî tu, yanî nuştiş berdam kena. Tu yanî bi roman nuştişî berdam kena. Herhalde texmîn kena nîyet tu, tu o qide yo. Yanî ma hema hema emê penî çî xwu, penî bernameyê xwu. Ez zaf zaf spas kena, ti bîya mîmanê ma. Yanî mi verî de verdî zî va, ne serranî peyînan şima çend cinî ame mîyanê edebîyatî kirdkî, şima bi rastî zaf yo reng û veng û weş ard mîyanê edebîyat. Yanî bi sey to çend embazê bînî zî estî ku hîkayenî nusenî. Bi şima, yanî bi nuştişî şima, ma hîşarê problemanê cinîyanê kurdan bî mîyanê cemaat de. Yanî xwu ez bi xwu sey prensîp raşt nivînena camêrd persanê cinîyan ser binusî. Ma cemaatê ma de ti zana her kes her çî zano. Û her çî zî camêrd nusenî. Û camêrd kitab nusenî, kadın sorunu. Yanî persê cinîyan. Ma ke çiqas zor bide xwu, camêrd çiqas zor bide xwu, ya nişkeno sey yo cinî persê cinîyan. O rid ra şima rê zaf zaf spas. Yanî tu zî giranê hîkayen zafenî tu dayo o cayê cinîyan, cemaat, heta yo hîkayê tu esta, yanî semedê ko yo cinî laj niana dinya, bêqîmet a. Yanî xwu ez texmîn kena ra verîn mi a hîkaye to wendibî, yanî zaf bi tesîr bîbîya, mi nê rojan reyna wend. Mixabin, yanî o qede yo, înşallah bi xebatê şima zî, bi xebatê ma pîyerin zî inî tewrê, inî edet û kevn ku cimat ma rahatsiz kenî jî binate ra wedarî. Zaf spas kena û serkeftin wazena cuyê tu de. Temaşewanê erzîyayê ma hêna amê peynî yo bernameyê Vîr û Vate. Ez şandê şima weş bo, bimanenê weşîye de heta di hefteyo bîn. No çarşemeyo ku ma verdo bername çin o, çarşemeyo bîn ma hêna ha îta de. Ma çarşemeyo bîn bi yo mêmano bîn a hêna mêmanê şima bi, şandê şima weş bo, bimanê weşîye de.